piloto argentino Franco Colapinto vivió una de las carreras más desafiantes y reveladoras de su corta pero impactante trayectoria en la Fórmula 1. Todo el mundo esperaba una actuación sólida del joven talento de Williams, pero los cielos de Brasil se encargaron de poner las cosas aún más difíciles. La lluvia, en lugar de ser solo una variable en la ecuación, se convirtió en el factor decisivo de este dramático fin de semana. Desde la vuelta de formación, las nubes sobre el circuito de Interlagos parecían advertir lo que vendría. No era solo una llovizna pasajera, era una tormenta que hacía que la pista fuera casi imposible de manejar. Aún así, los pilotos alinearon sus autos, listos para la competencia, y entre ellos estaba Colapinto, con una mirada decidida y el auto bajo control. Al inicio, su hambre de competencia fue evidente.